barakatuhu. Tóile aijjar foila cúru ziyán news eriya. Tóile Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin ibár torfóttu press conference or zoriya tóile Bormare icára goríyore dase hotá hoiyé 3rd January mazé. Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin zibá asé íbaye. Tóile Foreign Minister e hoódde ki buli hoilé, añí acá gorí Rohingya ókkol repatriation ói faribó, zoldi dase wafes decót zai faribó, yían dase kamiyabi óibo, yían Bormáttu gorá foribó en hoiyé. Añára e bosór January, iya, 2021 ibár mazé hámaká Rohingya ókkolore wafes decót foóñsaibálla añára kucíc gorír ar sair en hoiyé. Tóile Foreign Minister e hoódde ki, the Foreign Minister informed that en hoiyé letter had been sent to Kyaw Htin Soe. Bormar dase Kyaw Htin Soe re dase siñçí foóñsa giyé. Tuáñra, tuáñrar decóttar ze ekkán tuáñra wada goijjíla, loi zaiba buli, wada mutafek tuáñra ze dase verification process. Tuáñra ze ekkán verification process yíanore goríyore tuáñra wafes, tuáñrar decóttare tuáñra wafes loi zo. Yían tuáñrattu gorá foribó en hoiyé. I have conveyed mane to my counterpart mane Bormar en hoódde Myanmar. Añára saidde ki buli hoilé repatriation cúru goríbolla yían you en hoiyé, tuáñrattu en hoiyé Myanmar, tuáñrattu cúru gorá foribó. Tóile ki hoiyé, take them back after verification mane tarare check gorí sai baade and provide safety and security. Tarare safety eddo security di fare de endilla goríyore tarare wafes loi zo en hoiyore. Ki hoiyé, we demand that you will provide it. Yían tuáñra goríba buli añára ki gorí, tuáñra demand gorí en hoiyé. Tóile aró hoódde ki, what you promise, tuáñra ziyán wada goijjíla en hoiyé. Tóile that's creating a conducive environment for voluntarily repatriation. Tóile zendilla tuáñra wada goijjíla, nizor atta kúci Rohingya ókkol zade, endilla tuáñrattu gorá foribó. Foreign Minister said there has been no progress from the Myanmar side. Bormáttu aijjó foijjonto Rohingya ókkol eçe zaiyóre táki fare de endilla, Bangladesh expect that Myanmar will keep its word. Bormáttu hámaká tará ziyán hotá diyé, hotá yían raká foribó en hoiyé. Tóile historically Bormaye dase tarár honó word no raké. Mumine hoódde ki hoó, tóile Mumine hoódde ki, Doctor A K Abdul Mumine progress in 1978. 1978 mazé Rohingya ókkol loi giyé, tóile 1992 mazé Rohingya ókkol aiccé, tóile endilla ehón yar baade dase one by one. Tóile Rohingya ókkol loi gilé yó Bormaye cánti no donor zoriya Rohingya ókkolottu wafes aá foré. Te etolla Bangladece añára acá gorí Rohingya hoó de íba e decor uggúa regional and international security if they, zodi Rohingya ókkol e bosóror bútore wafes decót no zargói de óile, tóile elaka iyót alomi duniyabi dhoóñr dase mosala ói aibó. Etolla yían no óite cántir hotá hoiyóre cántir sáte Rohingya ókkol wafes nizon. Myanmar did not take back single Rohingya from Bangladesh over the last 3 years. 3 bosór ói giyé, Rohingya uggúa yó hoó de Bangladec no niza. Toi community claim that a total of 397 displaced people have been voluntarily returned from Bangladesh to Myanmar. Tóile Bormaye 397 zon dase manúic Bangladecóttu Bormar mazé wafes giyé, tará atta kúci en hoiyóre yó hoór. Kintu Bormaye tóile Bangladecó honó uggúa manúic, single manúic no de. Tóile Bormar mazé manúic hodún gilé goi bekanuni, honó kanuni habos fottor sára. Tóile yían hoó de, yían voluntarily dase wafes giyé en hoó no za en hoiyé. Tóile yar baade hoó de ki, ziyán niki UN or resolutions, Rohingyar strategy decision zibá niki yar bútore loiyé. Tóile ibá foreign minister e hoó de ki, Bangladecor government e yíanor mazé fully dase ham gorí giyé, yíanor mazé voting zibá óiye UN or mazé resolutions. Tóile yían, tóile strategy decision, we are happy. Bangladece hoó de yíanor mazé añára kúci. Tóile yían kintu result hondilla, 132 dece de support goijjé, 130 dece. Tóile China, Russia, baade dase beside Myanmar, India, Japan. Tóile refrain, tóile eçé uggúa hotá asé. Bangladecór loiyóre Cinaye hoó de ki añára Bangladecóre sáat di zaiyum. Tóile UN or mazé zaiyóre ítara Cinar against goré. Tóile ehón Cina loiyóre, Bangladec loiyóre tará hotá hoó de ki, Tóile Rohingyar mosálar mazé Bangladecóre sáat diyum. Tóile óre UN ot gile mottor Bormare sáat de. Tóile yiánor zoriya hondilla effect ór. Tóile yiánor mazé Bangladece hoódde ki, yiánor mazé añára iín not goijjí, tóile muúntu Cina dor Racia zetará Rohingyare sáat dói zaiyum, Bangladecóre sáat dói zaiyum hoóde ítarar loi hondilla dase bebohár gora foribó, yiánor uore añára goríyum, Bangladecór foreign minister e hotá yián hoiyé. Racia, Caina, Belarus, Cambodia, Laos, Philippines, Vietnam, Zimbabwe, Myanmar. Tóile dec iín, iínor uore e nouwán dec ziíne niki Rohingyare against gorí zar, Bormare sáat di zar, tóile iínor uore duniyai beggúne criticize gorér. Tóile ehóno Bangladece tarár loiyóre hondilla totaluk goríbo, tarár loi hondilla dase sulluk goríbo, hondilla hotá hoibó, iínor uore Bangladece yó amol goríbo de dec iínore not gorá giyé hoiyé. Ziíne UN or resolution or against giyé. Tóile Bangladecóttu yiánore bout din baade tará dase sisi iínor uore amol gorér en hoiyé. Toi zeduggú media ókkole dase news ore publish goijjé eriya. Toi eçé hotá hoiyé de India Bangladecór loiyóre beci gom dec. Tóile UN or mazé zettór mazé Rohingya, Bangladece 12 lak Rohingya decór bútore rakíyóre tará crisis loiyóre tará dase problem solve gorér. Tóile ehón Bangladecór mazé zettór mazé India aiyé, hoóde añára tuáñrar fúañti así. Cina aile tuáñrar fúañti así. Bangladecór en hoó. Toi UN ot gile Bormar fúañti ói zagói. Toi ehón mamela óiye de Bangladece hoódde ki India zodi Bangladecót aiyé de óile mottor hoóde añára tuáñrare sáat diyum. Tóile UN ot gile kiyólla Bangladecór against ot zagói. Tóile Rohingyar case ziyán lorer UN or mazé óite hár zagat, tóile Bangladecór main dase bhumika, Bangladece tíyaiyóre gorédde. Tóile ehón Bangladecór ambassadors, Bangladece inore lead goré. Tóile ehón UN ot gile against ói zagói, Bormar side ot zagói. Ehón Bangladecór uore sual gorér, Bangladecór public e sual gorér. Tuáñra Rohingyar mamela yiánor mazé to Cina, Racia beggúne dase Bangladecóre sáat dibo hoó, tóile UN ot gile kiyólla against goré, resolution neelai biccót. Tóile ehón iínor uore beci icca tuáñrattú amol gora foribó. Toi ehón Bangladece dase sisi yiánore báfiyóre hoódde ki hoilé, tóile ehón ze nouwán dec UN or resolution or mazé Bormare sáat di giyé, tóile Rohingyar muhalef goríyóre resolution or mazé zar, tóile dec iínore, tóile ítara muhalef gorónor mazé tará ki sáat de? Tóile Bangladecór loiyóre tará bála sáat de óile, Bangladecór bála sáat de óile, Bangladecór sáat di za foittó, Rohingyare sáat di za foittó. Tóile ehón sisi iínor mazé amol goríyóre tará muúntu, tóile Bangladece Indiar loiyóre hondilla sulluk gora foribó, Cinar loi hondilla gora foribó, tóile iínore ítara dase báfibo. News analysis, China, Russia, India at its again. Tará abbar against gorér en hoódde. Nine more country mani nouwán dec back UN resolution to condemn Myanmar. Tóile Bormare sáat di zar. Tóile iín hár news or mazé dase news iínore publish goré. Tóile ehón agor dóil mari diya no óibo, ehón Bangladece yó báfi sintiyóre ham goríbo, tóile direct action plan or dase system or uore zaibo, endilla dahá.